Buksan mo. Meron din dyan. Baso na ata yan eh. Buksan mo namin. Ano kaya yan? Yan. Tingnan natin kung ano yan. Ito ang ganito. May tutulo ka. Kaya tawang-tawaran, baka si Clary nakakawala. Dahan-dahan niyang ikaw. Dahan-dahan niyang tanggalin kasi tatago pa niyan yung mga ko eh. Yung ribbon, tatago niya, ayaw niya sirain. Ayaw niya. Oo. So, yes. Ayaw pa niya sira, tatago pa yung babalot niya. Wow! Basta sila si Bahaw. Ito kasi kaput mang. Spring Phoenix. Wow! Siya ka datso no? Wow! Ano ba yan? Ano kaya yan? Basta sila si Bahaw. Siya eh. Yan. Baka shabu yan ha? Bakit kita yayaman yan? Napakadaming laman. Ano? Magagalit si Marcos sa agawin pa natin. Yes. Wow, das ist aber eine... Wow! Noch ein Karton. Pwede namin naman kayo magbano. Ano namin naman itong magbano kung dalawang ito? Warte. Ist das verkehrt? Das ist verkehrt. Warte. Das ist so. Warte. Ang lahat sa mga. Da ist ein Hund. Oh, yan. Wow! Oh, tayo magtutuan ulit tayo. Pwede na tayo magtinda ng fried chicken. Eh? Maglutuan ulit tayo. Ein großer Airfryer. Mach mal auf. Mach mal auf. Schau mal. Ganyan yung kay Ruby, di ba? Ja, das ist... Ito po na sa akin. Binalot yung kay Ruby. Yan, oh. Ich habe meins wieder eingepackt. Ay, ayan ang gagamitin ni Mami, yung bago. Nein, das ist nicht. Ay. Ayan. Diba? Yung dalawang manok papasok dyan. Ja. Das ist so groß. Noch ein Ausdruck. Pass auf, da ist das dann noch drin. Wow, ist noch extra eingepackt. Tatapuli natin kahon. Wow. Das ist sehr groß. Wow, Sersion. Wow, Wow. yan. Oh. Nasupa. Wow. Ayan, oo. Oo nga, yan. Ah, das ist nur Ausstellmodell. Na, Spaß. Yan. Unternehmen. Da ist irgendwas. Yan. Schwer, oder? Bagong kaya na, ano? Para ano, hindi. Bimakmadas. Bubuksan lang. Yan, hilahin mo lang. So. Nein, es ist noch zugeklebt. Achso, hast du noch zugeklebt? Haltest du? Yan. Wow. Siya nga, Sehr groß. Gell? Yes, cross. Yan, yan. Mit dem aber... Pwede yung maliit na manok dyan, dalawa, ano? Oh, yan. Das, das kommt noch da. Ayan, yan. Ja, musst du aufpassen mit dem. Na, du musst auch... Ja. Umdrehen, glaube ich, musst du. Nein, das ist Verkehrt, richtig. oder? Das ist Ist das richtig. verkehrt? Nein. Nichts direkt die, was ist das? Das So. ist in Aber hier. es ist groß, Ja, ha? voll. Schön. Oh. Pag ano lang, pag Basta das halimbawa is nalutuan, good, palamigin mo this is muna, tapos saka mo, ano, sa lagyan ng Ultra konting tubig large. para maano, 7,5 ma,
Ja, das ist nur ein Chicken hier. Es gibt nichts zwei. Ein Chicken. Na sicher, King. 2 kleine Chicken. So klein. Tayo na magtutuloy. 3 kleine Chicken. Danke. Oh, ay, sarado ng ayos. Hast du... Ano yun? Was ist los? Ich weiß nicht. So.